Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Beca beci cúkuriya báiyain, zedún báiyain de mocuwara dór, alhamdulillah, beci beci bála bála mocuwara ókkol dór. Toi kúci lagedde endilla mocuwara dóra. Allah tabaraka wa taala onoráre aró báfibolla, koumor hédmot goríbolla, Allah taala toufik douk. Allah razi óde ham goríyóre mumikká zaibolla Allah taala toufik douk. Lebu zilla háles ziyán goríba híyan háles goró. Toi incállah Allah ye kamiyab goráibo. Eçé rifujir mazé zin niki lidar midar hoóra, in beggún báfi sailam de, rifujir mazé zedún kidnap gorá, mara, haça, dhahati gorá, zulum gorá zedún asé diya, beggún híne gorédde. Toi in beggún connection uba, añára zinna group ziba niki asé, dalal group, ebe nize mari giyé de no, itarare lagai diyé de. Hotá no buzó? In beggún héçe partyr nam der, falanar nam der, dosarar nam der, in beggún itara. Honike kessú goille itara mari feler. Maincóre sibi rakíyóre e gulam banaibolla tarár torika ódde, ziba control diye million million tiya loiyóre e Rohingya añára zinna zin niki asé diya. Toi gulam banaibolla itara de asé, dhor manúic bani diya. Zedún manúic kidnap gorer, marer, dórer, haçer, zulum gorer, beggún hítara. E Muhibbullar kotol goijjé de ítara. Í saitó saitó báfi de eriya. Zedún zulum gora asé, ítara lidar bani diya, fañs din hoódde, banai hoódde, e ítara. Onora demak mazé gom gorí, ziyóre báfiyóre, soó onora. Kiyólla? Iín de hono koumor ham goríya no, koumor zulum goríya. Dui din fúkaça ham goillé fura koumore sar gorí félai de no. Ibá koum nái, koum bana foribó de. Eçé ki lidar? Eçé lidar nái ni? Tuáñrattú zodi janle basi to mane hoódde óile. Lidaror hotá no. Janle basi to mane hoódde óile, beggúne hátiyar dóribolla kucíc goró. Dec loi baade lidaror nam dóijjo, gurufór nam dóijjo, partyr nam dóijjo. Tuáñra de iín RSO folana, dosana, uite, ite, ikká, tikká, nam dódde iín de hoto foto dahái dahái goródde. Tarár nam diyóre tuáñra goródde iín beggún. Tefrit biyar goillé tuáñra gorór, maincóre kidnap goillé tuáñra gorór, zulum goillé tuáñra gorór, beggún mazi adde, mazi tazi zin niki héçe hodún sorbara naiya, alemoti, zalemoti, mastoroti, í beggún hín. Hé hotálla, onora rifujir mazé gom gorí nozor do, zodi nozor no dódde óile, tuáñrar besibolla tará sistem banaibó. Toi Allah ye beggúnore toufik douk. Añára eseddin buijjílam de RSO, Islami bas, folana, dosana, hodún onora, moto nam hodún ói. Ín hodún guruf tur nam tan diyóre, zin hodún tará, folana goijjé, dosana goijjé hoiyé, ín honike no, honike goijjé de no. Zin lidar tuáñra eçé, hé? Lidar bonibolla, hé? Dhor manúic bonibolla zin tuáñr, hín decór mazé accíl de manúic hín. Gura maincór bútore ricwot kór, haram kór hín ódde. Eçé mazi boinne de hín manúic hín ódde. Ín tiañ loi goijjé de. Tiañ loi mazi boinne. Ín asé lidar boinne de ki loi? Dhahait loi oro. Koumore sibi rakí, koumor lidar bonibolla, koumore sibi rakí oro, tará de asé ín zedún zulum goijjé, maijjé, haiṭṭé, beggún ítara goijjé de. Híyan dilor mazé ehón aiccí diya. Añára foila Islami mas, ar usul falana, ar usul nai de, eçé kiyólla, oi, amar to asé, híinor nam dito. Híinor nam di, dahait banai, sur banai, tablet biyari banai, tarare tara facility di, itarare somalibolla buli oro, itara banai di dahait bab. Eçé hono party nai. Bangladecor zobinor mazé zedún party, zedún group uçér, iín beggín bair decóttu zimmadar boni boni ere ítara banadde, ítara tuledde iín, iín ítara foicá hamadde, ítarare muúntu di tiya koumottú loi loi group goríyum, party tuliyum, ei tuáñrare zimmadar banaiyum, tuáñrare eén goríyum, eén goijjúm, tuáñrare zar zar tokkar tare tare rakíyum buli hoi hoi ítara foicá tuli, duwá sairgúa doccúa fañssúa átiyar loi di, iín hodin ítara business goillé de, ítara bebsá goillé de, foicá hamaibólla. Iín hon aijja ítara nizor decólla, nizor hókolla, nizor right olla hon ítara ham gorédde no. Te ítara hon aijja iínolla hon ham gorédde no. Cúdu ítarar moksód foicá hamaibar ekkán, ar kiccú no. Ítarare muúntu théli dibo, ítara fesútu tákibo. Ei doccúa manúic hijack gorí faijjé hoilé, 2 lak tiyar dóri óile 20 lak tiya razi ók. 3 lak tiyar dóri óile, ehón 3 lak tiyar nise uggúa maincóttu tiya no lo. Zara hijack gorér, kidnap gorér manúic ítara. Tóile doccúa, ek bosóror mazé doccúa manúic kidnap gorí faijjé hoilé 30 lak tiya. Ebela hénti ítarare 10 lak tiya di felaileyó, tarare dile aró 20 lak tiya zara hamin zulumtu diye, hamin gorabar, ítarar laf. Ítaratte ek bosóror mazé arangin uçí zagói. Tóile aijja ho bosór, aijja 8, 9 bosór. 9 bosóror bútore 2 bosór bad di félo. 7 bosór. 7 bosóror mazé ebela hísab goró. Hodún tiya aiyé. Toi iín beggín ítara foicá hamai de né ni? Iín ítara hono ze koumolla, nizor decólla, ze nizor decólla hono ítara ham goríbo de no, ítara hono ham gorédde no. Ítara cúdu foicá hamadde, foicá, foicá. Ítarar business óilde ekkán. RSO hoódde, Nobi Sina group hoódde iba, baade Islami Mas hoódde iba. Endilla dhoilla bodhoilla tonzim ókkol gorí gorí ar nam diyé diya, iín beggúne foicá hamadde. Ehón aijja decólla, incállah. Ar decór mazé ham gorér hoilé, ítara decór bútore zaiyóre honó uggúa Mog loi, honó uggúa hókumot loi hítara endilla divide gorédde asé né, fight gorédde asé né? Cúdu gorór hár loi, FIR Rohingya hodún asé diya. Dile hár, no dile no hár. Duk gorí aní hái faille hár, hái no faille no hár. De endilla hodún asé diya. Iínore zulum gorí gorí banai, iínottú sula sula foicá hamadde ítara. Iín ítara foicá hamaibolla lamai diyé de group iín.